Кешкі асын алдың ма? Иә, ұнады, рахмет. Көрдің бе сен қандай керемет жерге алып келдім? Дегенмен де мен жасаған тамаққа жетпейді ғой, мойындашы. Сенікі ерекше ғой. Айыбыңды керемет жуып шайдың. Әли. Раушан, сен мұнда қайдан жүрсің? Мен саған жолама деп едім ғой. Неге мен жоламауым керек? Сен мен баламның әкесісің ғой. Не деп тұрсың?